Juma, 21 lewru mee, men ni on ko sali mo e senngo ɗe kumpite men, men lanndo si ɗon e jam. E ko adii kon taw men ɲoggana yende toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men, tato jeyaaɓe e ɓeynguure wootere woni ko heddi e batte kaɲun ɗi aksidanji. E fahimma e senngo ɗe kumpite men, nde ɲaawoore Boubacar Diallo habbanoonde e taɲɲeede ngal ɗoo kaɲun kadi nattiraama haa ɲande 4 lewru juin. E fahimma e senngo ɗe kumpite men, mi antinay on wonndema e batte kaɲun arugol e ndiyan tiiɗuɗan ardugol e parɲitte e nokkuure Zérokoré, haray woodii cuuɗi bonuɗi e batte kaɲun ɗe parɲitte. E fahimma toɓɓe goo kaɲun kadi waaway tawtude ɗee ɗoo ko wontideten e mo e senngo ɗe kumpite men, fay men ni on ko sali mo. Onon julaaɓe, Umaru Dubaay hewtii ɗoo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗun ɗon, woo ka wontirɗon woo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubaay. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubaay, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Kumpital. Fay men na on ko sali mon ko tuuli ko accitoto saaji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi kon ka leydi mon. E ko adii kon taw mi antinay on wonndema hooreejo leydi Gine ɗun ko Alpha Condé holli wonndema sabu e coggeeli ko kaɲun e ɗii cuuɗi satti ko e Konakiri walla men inna e locationji ɗin ko satti kon, haray ɗun no tawa e ko maapini mo nii. Haray ko ɗun waɗi si tawi kanko Alpha Condé senngo kaɲun tummbondiral e kanko e gouvernement makko on, o holli wonndema yela makko nii e feere nde ɓe fokkintini ngo e fii darnugol e cuuɗi e nokkuure Konakiri, ko yo ɗun tinne heɲa. Haray ko ɗun ɗon woni e ko pehe ɗe o waawata wallitoraade fii no coggeeli e kaɲun yoɓugol ɗii cuuɗi ɗuytoroo e nokkuure Konakiri. Haray Alpha Condé holli wonndema haray non kaɲun kadi ko yo gouvernement on waawu jooni wattango e yila e fii ma ɗii coggeeli e cuuɗi e nokkeeli heewuɗi ko tawata ko no satti, no ɗun dartiree walla no ɗun waawa ɗuytonoraade e yimɓe ɓen. Kumpital. E senngo ɗe kumpite men, si en iwii ɗon, mi antinoo wonndema haray kaɲun Alpha Condé woni e ko suɓitii e tawoowo, woni ko suɓii e tawoowo wona e hoore fii weldintingol jamaa on e leydi e Gine, walla wonugol e hoore taaba e yewta fii yo waawe e nantondireede. Fodé Bangoura, hooreejo parti PIP tawoowo hari hinno duuminoo e laamu kaɲun Général Lansana Conté ko tawata gila ndema on feƴƴini, e ko kanko woni ko ardii oo parti PIP. Haray woni ko suɓaa e ndee jumaare ɗoo, kanko kadi e wonugol maandinoowo e kaɲun ndee fedde fii weldintingol e yimɓe ɓe walla yewtugol hakkundeeji maɓɓe e fii ma e huunde nde e kaɲun leydi Gine no waawira sottirde ka fewndii ɗoo. Kanko no Monsieur Bangoura, artugol makko ka laamu ɗoo, ko tawata haray e ɓooyi e wonugol hari lunndiiɗo laamu, walla mi wi'a kadi opposantjo e leydi Gine, e gila ndema e kanko Alpha Condé woni ko hooreejo e leydi e Gine. Haray no e ngal ɗoo, kanko kadi o waawi artutude e nder nguu laamu. O non, hino wi'a ko njaatigiijo Kasori Fofana. Hiɗon anndi non ko Kasori e woni e ko waɗa hoore e kaɲun e yewtugol hakkundeeji yimɓe ɓen e leydi Gine fii e ngal weldiigal, walla fii ma e kaɲun kadi wonugol huunde wootere no waawa waɗireede e leydi ndi. Haray tippude non e sogiteede ko o njaatigiijo e Kasori Fofana, no tanƴinaa wonndema ko sabannde ma on woni ko addira kanko kadi e nokkuure nden. Kumpital. Si en iwii ɗon, mi antinoo wonndema haray nde ɲaawoore e Boubacar Diallo, noddirteeɗo e Grenade, jeyanooɗo yo parti UFDG woni e ko ɲaawoore nde e noddita hannde e senngo kaɲun ndu suudu ɲaawirdu. Haray non ɗun ko e tawgol awokaaɓe makko walla daraniiɓe makko tawata waɗi e hito e fii ma noddutugol yo nde ɲaawoore waawe e fuɗɗiteede. Haray kaɲun Maître e Salif Beavogui holli wonndema e ɓawto nattirgol nde ñaawoore yeeso, haray ɗum ɗo kadi ko huunde nde taway nde ɓe anndaa ko haa honto woni no metti ɓe, walla kañum o mo ɓe daranii ɗum ko grenade, ɗum kadi ko haa honto woni ko muusi mo. Wi'a e kañum awokaajo makko wo ko noone e lettugo kañum grenade ɗo woni e ko ɓe jokki. Fii honɗum wo nde ñaawoore no haanano taññeede gilande ma e lewru e ɗiɗaɓuru walla minna e lewru février ndun. Kono non haray e si tawi woni ɗum waɗaali haa jooni, wo ɗum fof himo anndi ko e noone e lettugol o wo ka o kasi ton, e woni no ñabbeeli heewuɗi ɗi o heɓi ton. Hannde hannde himo mari e nawnaare e kañum ko wiyetee e nawna duppu e senngo kañum e nokkuure nde haray ka kaso woni e ko heɓi ɗum. Hannde hannde non jooni wo hay si ko henndu woni ko wifi o, o yanay hakke ko tawata o lanni. Haray fewndo ka kañum ndu suudu ñaawirdu ñaawunoo mo tañi e ñaawoore nde wano e kañum e hitaande 2018, ɓe holluno e kañum kadi himo haani waɗude kaso e ngo duuɓi 10. Haray ko e nder ɗin cippirooji woni ko awokaaɓe makko tawi ko yo noddutu nde ñaawoore e fiima yo kañum kadi yo nde e fuɗɗito. Haray noy ɓawto waɗugol makko kaso duuɓi 4 jooni e gilande ma o nanga, haray hino habba kañum kadi tañugo nde ñaawoore annda haa jooni si tawi hiɓe woni ka ɓe woni ɗon fiima o no tooñira e waɗugo fitinaaji heewuɗi e nder leydi Gine o. O wayi hiɓe waawa mo newnande tun non fii yaltugo e ɓaawo duuɓi 4, haray ɗum ɗon ko ñande ñaawoore nden tañña o, ɗum no habba ñande 4 lewru e darotoondu. No woniri wo, e si mi heɓi e kumpite mum, mi waawa yartude mo, mi humpita on ko fewndi e nder e leydi mon ndi. Fay ma senngo ɗe kumpite men, e sen iwi ɗon, e yahay wano e nokkuure Sonfoniya SOS ko tawata haray e yimɓe no duumori, si tawi goɗɗo ni ko feƴƴini, haray accaaɓe ɓaawo waɗay satteendiiji heewɗi e hakkunde ɓeynguureeji ɗin. Haray ko e nder ɗum woni ko woɓɓe yananaa e nokkuure SOS, e wi'a wano e yananaaɓe goo, ɗum ko jiwo maɓɓe on wano Aminata Kamara, o ko lekkoljo. Aminata holli wondema ko hannde e bimbi ka 6 heures o yoni ɗo woni ko gendarmaaɓe wondude e ɓe wattaaki teni woni ko ari e yani e maɓɓe, e kañum kadi raɗi ɓe yaltini piiji maɓɓe, willi e yaasi, bonni goɗɗum, ƴettori e mbuuɗi e yumma makko ko yoni miliyon 27. Haray ko honɗum woni hakkunde maɓɓe? Kanko tigi holli wo o anndaano law ko honɗum addunoo ɓe. Ko kanko waawi lannditaade e gendarmaaɓe ɓen kori jam mo adi lanndaade on. Wo henki mo yanoy to ɓay yumma makko wi'i ɗum waɗata, wo on tuma ɓe yanani yumma makko. Ɓe pii mo, ɓe pii yumma makko. Haray cippiro ngon woni non hakkundeeji maɓɓe. Ka ɓe piyata ɓe ɗon non, ko on tuma non kamɓe kadi ɓe wutti faabo. Kono wo hari ndiyan ɗan no arude. To ɓay ndiyan ɗan wiri wiri ni kesi ɓe waawi heɓude faabo. Kawtal ngal non ari walliti ɓe, kono hari ɓe lanni fayde lancude piiji maɓɓe ɓurɗi ni e ɗuuɗude, e ɓe yaltini kadi e goɗɗi goo ɓe liɓiri ni e ko yaasi. Ko honɗum woni ko feƴƴi e wo e senngo kañum ko ɓe humpiti ko, wo ko yaay maɓɓe woni jaka ko immini ɓe yo aru yaltina ɓe nokkuure nde. Nde non nokkuure kanko himo inni wo ko baaben makko woni ko darnunoo ɗo. Wo ben makko hari ko garafiri gollay non fewndo ko ɓe wuuru non. Ɓe sooduno e nokkeele ɗiɗi, won ɓe darni nokku goo, ɗum ko wano Besiya, wo ɓe acci ɓeynguure ɓurnde nden ɗuuɗude ɗon. Ɓe ari non ɓe darni ɗo, ɓe artiri ɓe kamɓe ɗo. Wo kono ɓaa baaba makko feƴƴini jooni e yaaye makko hino faalaa hettude e nokkuure nde. E hille ko ben makko darni ɗon. Fewndo ko ɓen wuuru non, hay nde wootere ɓe araali ɓe inni ko kamɓe jeyi ɗon. Ɓaa hiɓe anndi ben makko ko e maɓɓe woni ko adday non mbuuɗi, fii ma yo ɓe ɗaɓɓan ɓe keyeeji. Haray non jooni ka ben makko o tawi ɗo o feƴƴini, wo yaay makko no immi no dari no inni wo kamɓe ko kamɓe jeyi e nden nokkuure. Wo hay si tawi woni hiɓe annduno awa ko kamɓe jeyi, wo ɓe sikkaano ɓe willoray ɓe ni. Naa non fii hiɓe anndi wonaa kamɓe jeyi, ko baabe maɓɓe woni ko jeyi. Ko ben maɓɓe acci kon ko kamɓe e ɓeynguure ben makko nde woni e ko jeyi. Haray ko ɗon woni ko tawata himo tori e kañum yeesooɓe ɓe faabo e fii ma wallitagol ɓe senndindira ɓe e yaay maɓɓe. Kumpital. E sen iwi ɗon mi antinay on wondema fewndo sayɗo wano e nokkuure Labe, haray ton kañum kadi fii o affaire e teewu no woni e satteende moolanaande. E saa'i hiɗon anndi kañum e maire on e nokkuure nden ton, ɗum ko kañum Aliou Lali, e holluno wondema o sokii taw e nokkuure nde haa kanko e ɓee buuseeɓe ɓe faamondira. On tuma ɓe yewtuno, ɓe nanondiri, ɓe haaldi yo kilo teewu yeeye e kañum e 45 000 mbuuɗi Lagine. Haray non ko tippude ɗum tawata o humpitike e ɓee buuseeɓe e woni e ko yeeyi e teewu kilo on wano e 50 000. Haray tippude non e ɗum, kan kadi o ƴetti pehe ko ɓuri e yaawde, o sokii e buuserie on. O holli kadi wondema kala wonunooɗo hoore e ɓen buusayɓe, o ittii ɓe taw wonugol hooreejo sengo kañum nokkuure nde. Haray ko tippude ɗum buuseeɓe ɓen tigi yiitidi seeɗa, ɓe holli wo ko goonga tigi ɓe waɗi faljere wo, kono sariya mo kañum e kanko maire on o ƴetti wo haray no ɗuuɗani ɓe kadi. Kono hiɓe saati tintudugo ɓe yaha ɓe yiitida e kañum maire on, ɓe ɓeyda e jeejugol mo, ɓe ndaara si tawi woni o yaafanto ɓe. Kumpital. E sengo ɗe kumpiite men nokkuure Zirikori haray e batte kañum argol ɗan ndiyan, e ɗum wonuno sabu farñitere yani nokkugo ɗum ko wano e nokkuure ko wiyetee Zogota, e ko jeyaa e nder e Zirikori. Haray non nden farñitere ko yani ɗon wonuno sabu bonnugol e nokkeeli heewɗi walla cuuɗi, e kañum woni sabu e kadi e bonnugol e kañum kadi wano e nokkeeli heewɗi gollaaɗi. Fayi woni sabu kadi barmingol yimɓe. Haray non e wi'a kamɓe e bonnanaaɓe ɓen ɗon, maa borraaɓe ɓen ɗon, wo farñitere nden waawno bonnude e cuuɗi goo liɓi, goɗɗum ñorti, yani e woɓɓe yimɓe ɓen barmi. Haray ko fanɗi woo telema cuuɗi 40 woodi bonuɗi e nokkuure nden, hay reeduujo woni e ko barmi e mum. Haray non wurin wulo e wulaali ɗan ndiyan ka fuɗɗi arde ɗoo, fitinaaji heewɗi no waɗude e nder mum e sengo kañum ndi leydi e Lagine. Kumpital. E fayi may sengo e kañum kadi ɗe kumpiite men sen iwi ɗon mi anndi non ko accident woni ko waɗi e nokkuure Mamou, o woni sabu yimɓe tato jeyaaɓe e ɓeynguure wootere heddaade e mum. Ɗum ko ngol laawol e kañum kadi e 7 kilo ɗo mo no sutani seere on ko ton woniri ko o accident waɗi. Hakkunde ɗon e ka saare Mamou ko kilooji e 8. Haray non tippude e anngal wattango yiila e noone no doginirta ɗum no tawa ko woni sabu waɗugol o accident. E sengo ko men humpitii kon, hari soferjo on no yewtude telefon. Mo moto on kamba haynike o, ngal kamiyonwal no ara e makko. Kanko o wi'i himo dogude ngal, o yehi o unoyi e guyawi ko ton kadi ngal kamiyonwal yehi rewti e maɓɓe, munciti ɓe muñ. Ɓen non maayuɓe ɗon, haray ko sonnaajo on e boobo mo lebbi 6 e kañum suka lekkoljo. Ko ɓee tato woni ko ngal kamiyonwal munciti. Ɓee non, ɓe naa wi'ugol maayude, ɓe pucciti few, ɓay e woɓɓe ɓen ko peelu woni ko ɓe huutornoo e fii ma ittugol ɓe ka ɓe woni ɗon. Haray non ɓe ko jemmaare woni ko surrira e ka hoɗo e maɓɓe. Haray non kanko soferjo on wonuɗo sabu haa o accident ɗo waɗi, ɓe waawuno hewtingol mo e kañum halfinaaɓe hiwgol jamaa on. Haray non o soferjo no tooñira anngal wattango yiila e golle mun ɗen ko tawata ka wedditaare, himo waɗi hakkille makko ɗen e telefon on, himo dogude kadi dogudu moolanaandu waɗi sabu so o acciti laawol ngol o yahi o ƴawi e hoore ɓee ɗoo e tato. Kumpital. Fahimma e sengo e kañum kadi e ɗee kumpiite men sen iwi ɗo mi antina yo yimɓe e heewɓe no fottude e satteendiiji, haray e sengo kañum leydi Gine, wano ngurndanji maɓɓe no fewndori maa golleeji maɓɓe, haray sonjaaji heewɗi no waɗude e mum. E sengo wano e ɗee kumpiite men mi antinay on wondema wano e nokkuure Kindiyaa ɗo woodi goɗɗo dunkiire makko yele, haray woɓɓe goo ari e jasinde fof faydamma e nder jemma gooto. Ɗum ko e nder o jemma alarba feƴƴuɗo no weetude e alkamisa, e ɗum ɗo e waawi e waɗude. Haray no e sengo ko men humpiti kon, ko e nde dunkiire e kañum kadi e nokkuure e Kindiyaa ɗo, e ko tawata ɗum ɗo waawi waɗude. Hiɗon anndi fewndo ɗo ni, wano nokkeeli heewɗi, Dubréka ɗo, Koya, Forécariah e Kindiya, yimɓe no immi no yani e ɗii dunkiije hino lancude e kañum ko woni kon ton. Haray wano nde dunkiire Ramadan Jangolo Jallo, ko dunkiire makko nde woni e ko bonna. Haray holli e ko ɓuri wano e guluuje 2 e daƴƴe banaana woni ko ɓe taƴani mo. Haray ko yoni kadi wano hectare 1 e kañum kadi himo mo aawunoo fuuñi, haray ɗum fow wo ɓe taƴi nde wootere. Haray ɗum non o anndaali ko haa honto woni ko hattani mo. Sabandema e wi'a makko, e kañum e aawugol o guluuje ɗiɗi banaana, wo ɓooyaali haa ko ɓe aawi ɗe banaanaaje ɗen, hay njanɗiraali e non non no ɓayti ɗe fuɗɗaaki e rimugol taw. Wo kono sa kalkili guluuje ɗiɗi banaana ka wallina e leydi, wo kadi ko ɓuri mo e muusude, o anndi ɗon ko mone yo ɓe bonnan mo tun, ɓay hay huunde ɓe ƴettaali ɓe naɓora, sakko no inna ɓe huutora, ɓe taƴu tun banaanaaje ɗen ɓe liɓi ɗon, ɓe jasi kadi e kañum e ɗi fuuñ, ɓe jasi kadi fuuñeeje ɗen, fop ɓe bonni, ɓe acci ɗon huunde ɓe naɓoraali. Kadi o sikkaano himo mari ɗon kawtaljo mo haɓidi e mum, o maanditaaki, tawoowo miijanto mo e kañum kadi e nden ɓernde ɗon bonnugol ndun jayru makko ɗon fow. Haray o nodduno kañum halfinaaɓe hiwgo jama on fii yo ɓe aru, ɓe yi'a e kañum kadi kon ko bonnaa ɗon. Wo kono o humpitanooki si ɓe arii maa si ɓe araali, ɓay kanko tigi hannde kadi o heɓaali e kañum kadi e ɓernde e wuurunde fii yiltitagol ton darta e nden nokkuure. Haray non ɗum ɗon o himo jiɓi ko homɓe woni tigi tigi hoore waɗugol kañum kadi on bone ɗon. Kumpital. Ka gayneten ɗo, mi anndinay on no waawa e no gasa ka Union Européenne newna fiima piiji Gine yo fuɗɗite naɓeede e yeeyee wano e nder Europe on. Hiɗon anndi e saa'i nun hari ɓe toŋino wano liƴƴi iwayɗi e leydi e Lagine yo naɓe e nokkuure nden. Kono ɓayti fow yo mun do hari liƴƴi ɗin no yaade hay si tawi ko e leyɗe e janane ɗe kañum kadi e liƴƴi ɗin wona rewneede fiima yo nane ko e ndin leydi ɗon woni ko liƴƴi ɗin iwri. Hiɗon anndi e saa'i kadi hari ɓe toŋino ɗo wano ndobbo, wano nebban ture, wano e kañum nebban kaare e ta naɓe e nokkuure nden. Kono e senngo ko men humpiti kon, wo ɓe yurnitike haa hiɓe ndaari, ɓe tawi no waawa e gasa no ɗii liƴƴi maa ɗum ko iwri Gine no fuɗɗitore e yeeyeede ton. No woniri wo si men heɓi kumpite ko laaɓi, men waaway artude e mum, men ɓeydita non ko fewndii kon e nder ndii leydi Lagine. Kumpital. Hannde o mi daroo ɗo, mi welta non fota ko accitoto saaji mon fii humpitagol ko fewndi kon leydi mon ndi. E Moctar Borwal Ba Amadou Diallo woni e ko walliti on ka baŋŋe technique, e ka senngo e kumpite mon ga onon e mucculde ba woni e ko wondi e min on si muuyowo muuyi kadi en e tene. Wassalama. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.